Ҫулсеренех Раҫҫейре, вӑл шутра пирӗн республикӑра та, Атӑлҫи театрӗсем проект пурнӑҫланать. Унӑн тӗллевӗ – ҫамрӑксене сцена ӗҫне явӑҫтарасси тата театр искусствине аталантарасси. Фестиваль вӑхӑтӗнче ҫамрӑксем ӑсталӑх класӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Актерсемпе, режиссерсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Пушкӑртри искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗпе Байраз Ибрагимов режиссерпа тата Питӗрти театроведпа, филологи наукисен докторӗпе Сергей Ильченкопа тӗл пулчӗҫ. Пушкӑрт режиссерӗн тата актерӗн Байрас Ибрагимовӑн пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ. 100 ытла спектакль сцена ҫине кӑларнӑ вӑл. Вӗсенчен чылайӑшне хальхи драматургсен пьесисемпе хатӗрленӗ. Халӗ вӑл чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗн артисчӗсемпе Александр Пушкинӑн «Метель» повеҫӗ тӑрӑх спектакль хатӗрлет. Ку ӗҫ ака уйӑхӗн вӗҫӗнче куракан патне ҫитмелле. Пӗртан калаҫу вӑхӑтӗнче студентсем сцена ӑстипе чылайччен канашларӗҫ. Ҫакӑн евӗр тӗлпулусем ытларах пуласса шаннине палӑртрӗҫ ҫамрӑксем. Пире ҫакӑн пек тӗлпулусем пулӑшаҫҫӗ малалла аталанма. Мана Байрас Надымович килӗшнӗ хӑйӗн ӗҫӗсемпе. Эпӗ унӑн спектакльне курнӑ, «Алые паруса» вӑл ис килнӗ. Ҫавӑнта вӑл хӑйӗн пӗтӗм ӗҫне кӑтартнӑ. Юрату, вот ҫамрӑк ҫынсен юратуне. Питӗ килӗшрӗ вӑл мана. Эпӗ хам валли вырӑсла каласан урок илтӗм. Нихӑҫан та пуҫа усмалла мар, мӗншӗн тесессӗн теми йывӑр пулсассӑн та хӑвна тытмалла, пуҫа тытмалла, савӑнмалла. Байрас Надиевич пек йӑл кулмалла. Атӑлҫи театрсем фестивальпе пӗрлех пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра вырӑс классикин эрни иртет. Культура, национальность тата архив ӗҫӗсен министерстви 85 ҫул ҫитнине халалласа йӗркеленӗ ӑна. Ун вӑхӑтӗнче вырӑс драма театрӗнче Островский, Гоголь, Бунин, Тургенев хайлавӗсем тӑрӑх лартнӑ спектакльсене куракан умне кӑларӗҫ, вӗсене сӳтсе явӗҫ. Ку тӗллевпе 25 монографи авторне культурӑпа тата искусствӑпа ҫыхӑннӑ вӗрентӳ пособийӗсемпе кӗнекесем ҫыракана Питӗрти профессора, театр ӗҫченне, филологи наукисен докторне Сергей Ильченкона ятарласа чӗнсе илнӗ. Хальхинче вӗсем Атӑлҫи театрӗсем фестивале хутшӑнакан ҫамрӑк артистсемпе пӗрле Островскийӑн «На всякого мудреца довольно простоты» пьеси тӑрӑх лартнӑ комедие сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Ульяна Пятакова, Юрий Марков, Александр Отяков.